Joo, sen tarhaak. Iänni suurel. Tinkivä saavil. Jaga tegelikult ka enda tahtmisel. Mängin ma seda Forestit. Ma pole seda väga ammu mänginud. Ja ma pole üldse nende uuendustega kursis olnud. Nii et vaatame, kas meil jääb silma. Vau! Wow. Siia on uued asjad tulemas siis, jah? Skin, oota, skin rek, see on uus. Siit ei ole vist midagi uut. Head, siia nagu uued asjad tulevad. Nii, siin ka pole midagi uut. Seda me arust me nägime. Siin ka pole midagi uut. Mõrst nagu ma vaatasin. Vaatasin nagu ruttu läbi, et nagu kas on midagi uut tulnud ja siis lihtsalt seal ei olnud nagu mitte midagi. Et oligi lihtsalt nagu mingid süksed väiksed uuendused ja värgid. Nii. Aga me siis sinkhole'i lõpuks ei jõudnudki. Ja peame siis ikkagi hakkama saama. Ma ei tea meelega, ma ei tea, miks ma üldse ütlesin seda. Ma ei tea, nii, vaata. Nii, ma üritan sellega nüüd ära arvida. Nii, vaata, ära mõte. Mustikad, ei saa panna. Nii, selge, see on. Et siis ma mõtlesin, et ma võiks hakata tegema uut baasi kuskile. Ja nüüd kas või suuremat. Et see on nagu siuke suht mõnus kodu. Ai. Noh, vaat siis see. See on nagu suht mõnus kodu, aga ma ikkagi tahaks nagu teise ehitusega natuke teda teha. Ja tipa nagu tipa kihtima. Ja ma arvan, et me siis otsime nagu mingi siukse ägedama koha selle jaoks. Kuigi see on ka suht hea koht. Aga nagu ta ma vaatsin, mis asjad need on. Ta forest on nagu suur ja lai maailm, et me võiks teha nüüd siin ääres siin pole ääres on kodu ja seal pole ääres on ka kodu. Siis kunagi äkki teeks sinna poole kuskile äärde naranda näiteks mingi siukse. Ja nüüd siis ma mõtlesin, et võiks siia päris merekaldale teha. Et see on nagu tegelikult see on suht merekaldal aga ma võiks teha veel nagu suht siukse nagu hästi alla välja või midagi siukest. Eks me leiutame nagu otsime, et mingi vee siuke vee ressursi koht on suht lähedal ja midagi tavalist. Vau, olemegi mäe osas, mida pekki sääl mind ehmatas siitaks. Vau. Raccoon. Dude. Siia me teeme omale fucking baasi. Kui me saaks, siin on ju mägi. Siis nad raisad üles ei saa. Jah. Kui me teeks selle koha, piiraks ära. Oota. Näiteks kui me piiraks ära. Vaata, see on üks koht siit, kus saab üles tulla või. Ütleme, et siin ei ole vaja palju teha, seal kuskil kaarega niimoodi teeks müüri. Ukse teeks kuskil siin alla poole, eks ole. Ja teeks nagu siiani näiteks mingi müüri. Dude. Siit nad ka üles ei saa. See on võimas. Meil on väike oja ja man. Oh fuck. Käiga on nagu kõrge. On nagu vaade imeline lihtsalt tegelikult ja oota, siit poolt nad saab ka üles olla. Me näiteks piirame ära sealt alt.
No lihtsalt me lükkame nagu piirded peale ja me saame jumala rahulikult siin elada, ma arvan. Holy fuck! Where the balls did you come from? Holy fuck! Miks teid nii palju on? Holy, holy moly! What the fuck? Tchah, motherfucker! Suck my dick, bitch. Wow, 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 wow. Teeme selle small cabin'i siia. Ja kui me jätaks ta siia, siis ta võib olla kas meil mingi aiamaja või midagi. Kas et see nagu öö saab kuskil veeta. Ja jätka nii, mis nad on? Kannibalid. Kui need tulevad, et me ei pea mingi... Mingi põgenema kogu nendest. Saame lihtsalt tulla siia ja... Oh, fuck off, mate, sa ehmatasid mind. Fuck. No, fuck, that was close. Messa oma lambiga vaid, oh, käib järse. Oba! Wow, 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 wow. Raan maha. Püha jüt! Vette nad tulevad ka või? Holy shit! Holy fuck! Fucking swim, you numb fuck! Holy cock! Mees sa karjuvad! Jaa, noorad. Noh! Boom, nägite, mis te sõbraga juhtus. Mis sa jõllitad siin taga? Tapsin teie liidil ära, noh! Noh, noh! Bitch! Bitch. Surnud. Hea. Katanat pole strip teie mängne. No küll ma katanata praks, et ma ei tee. Suht keeruline on nagu kuradi üle elada. Kas või öö või midagi. Noh, tegelikult... What the fuck? Palju teid on? Tõsi! Tuleme kurad lambiga, siin pisut lambi perses olla. Nii, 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 tiik, tiik, tiik. Holy fuck. Bambi! Little shit. Sorry. Loodan, et või neid pealt oma sõbranna mõrva. Aga meid teelistaga please, on ju. Ostrus. Nii. Eat, yes. Opa, sõike asja on või? Vau, ma ei tea nüüdki. Nii. Edel kokk. Vaa, burn. Nii, ma paneme selle majavärgi paika. Opa. Nii. Nüüd sirgelt. Oot, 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 oot. Noe. Come here, little knob. What the fuck? Mate. Aga mis teeb tuul seina... Seinale? Väge. Noo!
Fuck off, M9. No, you're a little twat. Oh my god. Let's try again. Boom. Alustame nyt siipolta. Shit. Nii. Ütleme, et teeme kuni... siiani. Kas on sirge? Ei no vähem. Siis me toome ta... ta on... sirge. Kuskile siiani. Siis me toome ta... no fuck, toome ta siis kivi sisse. Siis me peame ta toome siia sisse. Kas nüüd tuli norm või? Siit on mingi kuradi palk üle, eks ole. Ääred on vist korras. Nii et me võime edukalt oma uue baasi ehitamist alustada. Ja ma arvan, et kui see altpoolt siit valmis saab, siis me teemegi teeraja, lõikan sealt, lõikan nagu ühe mingi siukse vahe sisse. Selle, ma ei tea, kas wallcutter töötab seal peal. Tuleks proovima. Wallcutter tähendab. Okei, praegu teile ka midagi. Aga võibolla kui pärast töötab, siis me saame siia alla ka teha mingi siukse aia näiteks või istume treppi siia üles ja igast asju on olemas. Mitte ole võimalik, mitte olemas. Nii. Aga ma arvan, et nüüd te saite aimu, mis ma siis hakkan järgmiselt mitu episoodi tegema. Arvatavasti kõike seda pikka ehitust 140 palki ma teile ei näita. Aga ootad, ooo jaa, ma vaatsin. Nii pekk, nii pinna minn. Ootaga, meil ei ole ka seda kilpku anna. Igatahes. Jah, et nüüd tõs, et aimu, mida ma hakkan tegema siin. Ja et me oleme väga ohtlikus kohas. Et tuleks teha kindlasti meile mingi süke turvaline ala näiteks. Et näiteks siit jookseb, sealt äärest jookseb müür sinnani ja taha otsa välja või selle maja taguseni kas või. Ja siis oleks nagu turvalisem. Siis pärast teeks nagu sinna kaugemale müüri ja niimoodi. Aga praegu kõik. Pange like, meeldis, subscribe, kui tõtte vein läha. Ja näeme siis järgmises videos. Väike note siia lõppu, et arvatakse see polnud kõige huvitav episood, aga lihtsalt ma tõin teile nagu, mida toimuma hakkab. Väiksed uudised nii-öelda The Forestis. Aga, tavi. Tšau.